ants. You want to eat ants? Or kmal me de meetak, mo kom start. Kei Naima. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? How old are you, Elo? Look at the face. Okay. I want to see the face. Picture kemiu. Look at the face. My name is Omes. Kemiu, kemiu tegi. Me a bita er a JD, me tegi. E omes er ngak. Look at me, guys. Go, go, bye. Ka mo me etel. What the heck? Mommy, I like the cake. What?